যে লুসাই ত্রিপুরা বুড়োরংনি জারেখায় হারাগয় নগ উচিত খায় 750টা nungno so sajikni bururongbo agi rogo arekhai kosto khai tunggo jajago dukhobai khusibai hasikai jama dusai tripura bururong jetong to bongni nogolai welcome back to my channel. Sini Khagrashori ni sajik dayo resort rock nugro khamai thangka niago 40 ba 50 ti resort khamai thangka bo baikhai nugro bo khamai thangja so angle ba kharma bags ukha karma phiri pheka mongni ni noglai siglang je iro kabang history dongo je no doubt aba birat jaiga ma jango but imdibo is sajik ni bona kabang history dongo history ongkhade history ongkhade obo age rogo oro tungnai bururongni nungno uchet khayoi tungmanai jamanai nungno uchet khayoi ba resort toire sajik dayo ruiloi konglang bobok khayoi para tungo so para dayo tungo bururong ongkhade lusai tripura pangkhwa tungo so age rogo fle afuni chung chero funi rogo apno chung nungja news rogo time rog lai chini ro phone rok krai ba chung news rogo no chafni gira oi tungkho ni bururong ni nungno uchet khaika bahar katayoi resort rok khaini nayo hinai 14 ba 15 se resort khamo but agio je kisa kayoi history check out khaimani ble agio ojoni je losai tripura bururongni jarekhai haragoi nog uchit khaimani 750টা nungno arekhai uchet khayoi bo oro resort tabong je korai jawa dayo resort khaika khai oro je tungnai losai tini tripura bururok oblang ba losai tripura bururonglang bongni nobo 35 ti bongni nobo 35টা nok khamai thanja chung bororok tungga ei prithibi jogor daya pokriti bopang tin omobai chung baksakai mili tungo so sajikni bururokbo agi rogo arekhai kosto khai tungo jajago dukhobai khusibai hasikai jaman bogarekhai harong hatai khai kosto khai tungo jajago to tabuklai sajik dayo resort ongkha rasta ongkha odayo current thangka but oroni je bururok tung he lusai tripura bururok je tung to bongni nogolai onti koson khai thanga oro swimming pool khai mani swimming pool khayoi resort khayoi this omna gori tisago banayoi but je ojoni bururok tung are khayoi kosto khai tungjanai rao bokta bokbo toini obabo rukthuk ongoi thango toi kuani toi manungo kosto khai lamalang chani bok thangoi toi ma phayo kuani po hin je jaga ni po to sajik dayo bururok berongni thangkai hino je oro thangkai lai toini omo প্রকৃতিনি নিয়ম omo বাস্তবতা সত্যতাই oboi je oro প্রকৃতিনি bai baksa tungkhai toinilai omo obak ongnai arekhai resort khaini bagoi je arekhaioi ha ragoi tine bopang tanggoi arekhai je resort khai to bongbo or barekhai tongna thai to bongbo agi ofle khalai thanjaka lusai tripura bururo but tapongbo je miyago je hor khamnai oro je hei lusai tripura bururo nibo oroni khamai thanjak 35 ta family fle lusai bururongni bong tabongbo dayo thane bururongbo thangkaple hano kabagoi sajikni je bururok to kosto khai tungnai janai hang hatai khayoi kosto khai jajaknai bong oro ha kabagoi oro tungjangmani to bong narakhe uchet khayoi arakhai je resort khaini nai kha swimming pool khaini nai kha omnalai bong wachulia but ojengni je bururok tong ekta family tini bhasha bodoi bura buri baksakai ekta je family tungnai jamani je sthan burungni omono uchet khayoi ba arkhai resort khaido arkhile sajigo hor khamka to chini ijangni bururongni opinion taman especially chungde lili
जों जे indigenous borok dong ba tripura thema marma chung borok dong dekhon chini ta adivasi borok dong indigenous borok dong মানে 95% borok tabok omnose hino je karma back phaika hinoi because agio je borok ni oroni nok uchet khaika ha ragoi je arakhe resort khaika chini nai je noi phainai rok he kisa bora buri boyosni borok mogle aro gam khai sino aro oijangni borok bai baksa tama jora situation eto bad win thanja je mokol mukti kalai je borok arakhe oroni nakholi ma thanja তো তাবুকলাই সাজিক দাইয়ের মিয়াগো 750টি ফ্যামিলি যে হাসি খুশি কষ্ট হারং হাতে খাইয়ে মুখল মুখदै চড়াইয়ে হা কাবাগৈ বংজে আরেখে কষ্ট খাই অর তুম জামু অর চাজামু অ জাগাওনা আরেখে উঠছে খাইত tabuk arekhai adobo jodi arekhai hinkai nang irani noni uchet khayoi nongna I jagani nakhol rogoi thangno ta feeling nang jano o jara oroni bururungni kaisa ni je muktoi tabuk ora nang khatle tabuk je arekhai ora situation arekhai ongkha thik to kisa aki nongkhai lai tabuk bongni asok je bong business ora tishamani resort khaimani omolai aro khamai thangka omolai aro jaya ya he muni mukti ba tabo aro to bar omo fle je karma ta nahin omoi karma mane oboi je no kaisani khoti khai kai kaisani mono hat khai kai kaisano nung aki jaya bina oporadi nung bono jaya khai do kaisani mono dukho kosto ro do kaisani nung jaya khai bono no jaya khai do nang bai baksa hania khai do to nini ro karma back ফাইনাই মকল মুক্তি নব মাসি কলাই নাই সো অমনে হিনে karma তো সাজি মনো প্রকৃতি ভাবে অম নাইথখাই অম অঙ্গই ফাইকা অ জায়গা সো অমনি মতে কসল খাই তোমরো দিবা অরনি বুড়ো নাইথমা সাং জাগা না আগিও অরনি বুড়ো হানজাগৈ অরনি বুড়ো হানে কাবাগৈ বফাং বালাই অমরং ন বংনায়ৈ বংবাখাদায় হ্যাপি খায়ৈ দুঃখবাই কষ্টবাই অদায় দংজাং 750টি নংনি নংনা আরখাयै উচিত খাयै অল রিসক খাইমানি সো আমতাগা actually borongni na I thinking he obviously wrong obviously nana jaya khainai obviously nana land dubai nai so I'm of lazy boroni thinking omo besok jora thaman besok jora phaiman ondo kai sabosia bye thank you so much je borok ani video no nai kha to Hare Krishna Hare Ram to namji go choli dong jitto nago namji go ni hamjang